Аҵыхәтәантәи амшқәа рзы ареспублика иахьаҵанакуа аԥшаҳәаҿы иԥшаан амшын ихықәнажьуаз чомга ҳәа изышьҭоу абаҟа захьӡу амшынтә ԥсаатәқәа. Иара убасгьы амшын ихуп аԥсыӡ ашша. Арҭ афактқәа ауааԥсыра агәынамӡара рызцәырнагоит. Иалху Аԥсны Ахада Бадра Гәынба аекологцәа адҵа риҭеит аҭагылазаашьа аҭҵааразы. Аекологиазы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы Савели Ҷиҭанаа аилак аусзуҩцәа алархәны иахьа шьыжьнаҵы Аҟәа иахьаҵанакуа амшын аԥшаҳәаҿы агәаҭарақәа мҩаԥигеит. Уажәтәи ашықәс аамҭазы амшын аԥшаҳәа азааигәара еизоит хыԥхьаӡара рацәала амшынтә ԥсаатәқәа, урҭ рыбжьара акы-ҩба аныԥсуагьы ҟалоит. Иазгәаҭатәуп шықәсқәак раԥхьа аинфекциатә чымазара иахҟьаны 1000-ла аԥсаатә шыԥсыз. Усҟан аԥсаатә ирыхьыз ачымазара шьақәырӷәӷәан Урыстәылатәи алабораториақәа руак аҟны. Аха уажәазы иԥсыз аԥсаатә рхыԥхьаӡара акырӡа имаҷуп. Убри аҟынтә ари аекологиатә рыцҳара дууп ҳәа аҳәара уадаҩуп. Ана-ара уарлашәарла иубарҭоуп абри нырки, чонга ҳәа изышьҭоу, ԥсны ишкажьу. Ишәгәалашәозар, ҩышықәса, хышықәса раԥхьа даараӡа ирацәаны, урысшәа уаҳәозар, массовый падёж аҭыԥ анамаз. Усҟан уи иадҳәалан аинфекциатә чымазара. Уажәазы акык-ҩбак иаҳбаз шьҭыхны иаҳгоит алабораториахь адәықәҵаразы, уи ушьҭа нас уаҵәы инаркны акәхап аусура ҳаналаго, аветеринарцәеи ҳареи ҳаицәажәаны. Иахьагьы исҳәар сылшоит, ара аума атәыла бгеит ҳәа аҳәара ииашаӡам, избанзар акык-ҩбак ари ҟалап рықәрахь инеихьазар, егьыс инфекциа чымазарак рылеит уҳәар, усҟан ирацәаны иҟазар акәын. Акык-ҩбак, нас, аҭыԥ амоуп, ана акы ахы ҭжәаны ижәбеит. Иҟалап уигьы џьара иара иаиааиуаз ԥсаатә акы еимакны ааха ӷәӷәа ауазар ҟалоит. Егьи ибжьааԥаны аекологиа иаԥырхаганы абраҵәҟьа акатастрофа ҟалеит ҳәа аҳәара ииашам, сагьақәшаҳаҭым. Амшын ҭыԥ-ҭыԥла иху ашша азҵаара дазааҭгыло Савели Ҷиҭанаа иазгәеиҭеит уигьы аекологиа аԥырхага азҭо акәны ишыҟам. Аӷбақәа рыла иркуа аԥсыӡ азауадқәа рышҟа инаргаанӡа аӡы аҵдыршоит. Убри ауп ашшагьы амшын ихызҵо. Абри аԥсыӡ анақәырхуа, хамса анақәырхуа, ӡыла иӡӡаны абас ауп, нас, аконтейнерқәа рахь ишнеиуа. Убри иӡӡаны иацрыҵыз аҵалӡ, убыс уҳәар ауазар, убри аҵалӡ ауп абра амшын аҿы ихны ижәбо. Ари уигьы аекологиа иаԥырхагоу акны иҟаӡам. Избанзар, ари органика ҳәа изышьҭоу акоуп. Органика ари амшын иху, амшын иҭоу, зыԥсы ҭоу аԥсыӡқәа, аԥсаатәқәа, арҭ ԥырхага рнаҭаӡом. Избанзар, органика это фатәыс иҟоуп, аԥсыӡқәа ирфоит иара, ажәакала. Егьи бжьааԥаны уахьахәаԥшуа, нас, иԥшӡам, уахьахәаԥшуа аестетикатә ҟазшьа амаӡам. Убри аҟынтәи, иумҳәозар, егьи бжьааԥаны аекологиа иаԥырхаганы, аекологиа хәы зжәо акы акәны иҟан ииашам. Амшын аԥшаҳәа ихықәнажьуаз аԥсаатәқәа Кропоткин ақалақь аҿы иҟоу алабораториахь идәықәырҵеит. Аԥсаатә рыԥсра зыхҟьаз мышқәак рыла иҭҵаахоит. Алиас Корсаиа, Кәасҭа Ԥарлиа, Аԥсуа телехәаԥшра.